uThixo uthatha isigqibo sokunceda ummelwane. Kodwa ngibone into phaa eKapa. Ngibone into phaa eKapa, ngabona xa kunetha imvula mfundisi wami. Ndasuka edolophini ngenye imini ndisiya elokishini, ndafika imvula inganethi elokishini kodwa bekusitshilanga edolophini. Ngabona uba okay, inoba le mvula yaselokishini. Ngenye imini ndasuka phaa elokishini ndabheka edolophini, kushushu elokishini. Xa ndifika edolophini yanetha imvula. Ndaba nento ethi okay, mandingayikhalazeli imvula yasedolophini ngoba yasedolophini. Mandilinde imvula yaselokishini iyeza yaselokishini. Kodwa kubaluleke kakhulu elokishini. Ndibaluleke ukuthi Nkosi abantu basedolophini abayidingi le mvula. Kutheni ungayinethisi phaya elokishini? Kanti uThixo imvula inexesha layo. Noba ummelwane angazuza izinto ezinikwa nguThixo, sikumonela ngoba iyeza iyakhululeka. Kumele uba ulinde imvula yakho. Unomona, monela uThixo, myeke ummelwane ngoba unethelwa imvula yakhe. Monela uThixo, unelungelo lokumonela uThixo, kodwa